Se destruyó. Mira, yo venté la fogata, yo me bien contento. Mira, vos, mira. Ahí que una puñalada y ya había agarrado fuego. ¡Ah! Sí, ya está clavado. ¡No! Rico la Ay. rebuca. No, Aquí de para, verdad. en vivo y en directo para Animal Planet. Mira. ¿Y cómo hiciste para pagarlo? Mira de todo el Voy a chuco. limpiar el tomate. El combate. ¿Cómo hiciste para pagarlo? Ah, en el tomate. Sí. En vivo y en directo para Animal Planet. Ah, vamos, no te voy a tirar un patada del teléfono. Mira bien chivo la calidad del video, mira. Porque bien chivo, mira. Sí. Mira. El video. No voy a cambiar el nombre. Cámbiatelo pues. Pero te van a ¿Cuánto cobrar. que me lo iba a cambiar de verdad? Pero es que, porque yo no tengo sobrenombre, ¿te acuerdas que antes aparecía, va? Margarita Martínez, la beba, ¿te acuerdas? Hermano, deja de estar grabando. Pero como, Ya va a morir. mira pues, pero como, puta, qué maldición, vos. Pero como hoy me puse Bebita Martínez, va, o sea, yo no puedo ponerme la beba, va a ser ilógico. ¡Muy! ¡Pita pues! ¡Buena! Pues sí, mira pues, entonces, va, no tengo nombre, o sea, no tengo sobrenombre. Entonces, estaba pensando en uno. ¿Ustedes qué me sugieren? ¿Mm? Mami la dijo, mira. Ya me han dicho sobre años, mami. ¿En qué te vas a poner el nombre? Sobrenombre en Facebook no tengo ahorita, acordate. Tenía la beba, pero no puse Bebita Martínez. Hoy no tengo. Ay, qué obvio, va. Toda la mala va a echar el rollo, va. Sí, eso estaba pensando. Pero si él no lo hace, ¿por qué lo voy a hacer yo? ¿Sabes qué me quiero volver a poner? ¿Te acuerdas el nombre que